Pak Prabowo nyan itu seorang jenderal, gobnyan sidroe teuntara, han mungken hana geuteuoh Teungku, geuteuoh. Bahkan gobnyan watée geupeuteubiet statement nyang geupeugah, ketika nanti ada penyerangan terhadap negara kita Indonesia, siapa yang mau bantu kita? Itu ada keluar kalimat oleh Pak Prabowo. Neuseutôt kalimat nyan, Teungku. Lôn peureulée keuneuk tegaskan kembali, Teungku. Di mana dakwah nyoe lôn peugah sabe, Teungku. Supaya video nyoe trok bak Bapak Prabowo. Nggak usah khawatir, Pak. Droeneuh yo hana soe bantu ketika datang penyerangan. Contohnya, kita taruh sajalah Israel. Umpama Israel tiba-tiba datang menyerang Indonesia, Bapak khawatir nggak ada yang membantu. Pak, neugaris bawahi, Pak, tetap Aceh yang membantu. Meunyoe kon teuk taeu. Zaman masa phon proklamasi kemerdekaan Indonesia di 1945, itu kan geudong Bapak, apa nyan, Soekarno. Hai Soekarno pun durian peungeut-peungeut bangsa, nyoe pun nyang keungkeung nyan. Iya, Soekarno dari 1945, 46, 47, 48, 3 tahun. 3 tahun Soekarno menjadi presiden Indonesia, Belanda kembali, Teungku. Baca sejarah. Itu terjadi agresi kedua Belanda di tahun 1948, jirongrong kembali Pulau Jawa. Soe bantu? Aceh. Maka enteuk neukalon bangkit lom Islam nyoe, Teungku, yaitu berawal di Asia Tenggara, bukan Indonesia yang membawa nama, melainkan Aceh akan bangkit lom Islam. Enteuk taeu, insya Allah, Teungku. Hana pun ngieng-ngieng dulu, nanti aku peugah abang, kayak kaicah tu. Bèk tabe-tabe hana yum geutanyoe Aceh. Hai, Soekarno. Soekarno, Teungku, maaf, bukan kita menghina. Ingat itu bi. Tinggai meunoe. Hana jadi keu jeuet keu presiden. Baru 3 thon. Baru 3 thon idup keu presiden, ibalek lom Belanda, Teungku, jiseurang Pulau Jawa habis-habisan, ubena pejuang-pejuang diratakan. Hana soe lakée bantu. Geuteubiet Soekarno rot pintoe likot, geuék pesawat keudeh u Banda Aceh geujak. Baca sejarah. Keudeh u Banda Aceh geuplueng, Teungku, meurumpok dengan empat ulama besar Aceh. Yang pertama Abu Wahab di Seulimum, yang kedua Abu Hasbalah, Indrapuri, yang ketiga yaitu Abu Hasan di Krueng Kalé, yang keempat Abu Daud Beureueh. Peuet droe ulama Aceh geumeurumpok Soekarno di Hotel Aceh, yaitu Kutaraja Banda Aceh. Ideh geurengek-rengek Soekarno lakée bantu, "Hana lé, hana lé, hana lé, lôn ka abéh bantu, bantu." Geukheun lé Abu Hasan, "Hana teumpat laén lakée bantu, karena pimpinan mujahidin Aceh terbesar, tertinggi, yang punya kekuatan, Teungku Chik di Tiro, Allahummaghfir lahu." Teungku Chik di Tiro peugah teurimong meunan-meunan laju, cit ulama, Teungku. Maka jih beuhe-beuhe that ulama geutanyoe Aceh hana peumayang kan. Sampai 'oh teungoh jeuet neutak tanda. Pakon beurani neupeugah meunan, Teungku? Ilôn lam masa Covid nyan lôn datangi ulama Syiah Aceh. Ulama Syiah Aceh. Uroe nyoe mantong na sidroe teuk di Aceh Timu, tapi saya tidak menyebutkan nama. Bèk enteuk ngon wab dakwah lôn didatangi beliau kan, ilôn bèk, Teungku. Watèe ka hana lé beliau enteuk lam bumoe Allah nyoe, baru lôn beurani lôn ungkap dalam dakwah. Saya datangi ulama-ulama. Lôn tanyong, "Peue ka jeuet meunoe, Bu?" "Meu'ah, meu'ah. Kon kureueng aja, kon hana adab. Lôn nak eu keupastian bak ulama Aceh. Apakah jeuet meunoe-meunoe membiarkan kejadian lagèe-lagèe nyoe, rakyat terus menghina ulama ngon gara-gara kejadian Covid lah, inilah itu. Semua kan ujung-ujungnya menyudutkan ulama. Ilôn han lôn teurimong. Han lôn teurimong atra nyan. Maka lôn tanyong bak Abu, ka jeuet meunoe, Bu?" Maksud jih kiban nyan, kon peue ka jeuet taiem lagèe nyoe, Bu, atau bèk tabeudôh atau tamuprang lagèe ju. Geupeugah lé Abu nyan, "Tanyoe kon bansa yo, nyan ulama nyoe. Tanyoe kon bansa teumakot nyan." Nyan kaedah jameun nyan bèk tuwoe, Aceh beuhe bak muprang, Padang jago peugah haba, Batak nyang le duek i kantô, nyang boh atô teutap ureueng Jawa. Nyan bèk gadoh-gadoh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Neupeugah ju ulama-ulama nyang geutanyoe cintai, nyang uroe nyoe seumaken uroe seumaken jai di Aceh, meutamah jai lom ulama, nyan kafé Teungku teubiet bak idong nyan. Cit meunan payah, Teungku. Nyoe nanggroe seumaken ukeue seumaken hana meutateu'oh ban ka nyoe. Nyan pulang barosa Pak Prabowo ka geumumat jaroe ngon Donald Trump nyan, nyan. Pah sakét até ku. Jumoe jih siamé ku sagai Trump nyan, nyan. Fitnah saja imita peukara. Nanggroe teungoh göt-göt, icapluk lé jih. Nyan yumeuh jinoe kiban meulambung tinggi yumeuh. Nyan tupo bu, nyang keubuet catok brok nyan, nyan. Kop tu'um tu. Fitnah cara jih baik peugöt. Cuma lôn peugah bak droeneuh umi kan, droeneuh bèk teukecoh. Bèk neueu umu gawat hai yumeuh nyoe. Oh, tabloe aju nyoe, iék lom, iék lom, iék lom. Bum neubloe, tu miteun, liah. Nyoe meunyoe na iteun pih yumeuh Teungku, kisaran sampai lebaran. Ya, prediksi. Karena pokok awaknyan uroe nyoe teungoh berseteru dengan Iran. Ya. Iran hai peuleueh sagai teungku. Ya, Khomeini nyan, tameulakée lam lindong Allah beliau. Nyang baroesa lam jumpa pers dunia menyaksikan lam di tengah apa, di depan publik teungku ya, publik dunia. Geupeuteubiet saboh statement oleh Presiden Iran peue peugah. 18,6 triliun, bék salah lôn. Tah 18,6 miliar itu dihargakan kepala Donald Trump, soe nyang berhasil ba. Baroesa watée pemilihan kedua kan pernah ditimbak si Trump nyan keu bak geulinyueng keudang. Nyan nyoe akan gejolak besar-besaran nyoe ke depan nyoe teungku meutuah. Nah, harga meulambong dan ekonomi. Dan kita sarankan kepada rakyat Aceh, kali nyoe hasil panen, meunyoe iteumé panen ya, tameulakée boh meuteumé panen hasil padi, nyoe meusineuk bék neupeubloe, neupatéh teungku. Bék neupeubloe. Ekonomi anjlok besar-besaran ke depan nyoe teungku meutuah. Ha, rupiah down. Nyan keuh baru tateupeue nyoe péng hana yuem. Dari zaman sebenarnya sudah kita beritakan lewat pernyataan yang diapakan oleh Rasulullah, peringatkan bahwa geutanyoe bék bergantungan dengan mata uang kertas. Mata uang kertas nyan neupeugah lé Nabi, singoh jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Nyan teuh tapeugah jameun teungku hana soe patéh. Pakon uroe nyoe na péng mainan? Nyan han jeuet keu pelajaran keu geutanyoe. Nyan péng mainan nyan nyang peugét Yahudi kafé teungku. Awaknyan dipelajari dari hadis Nabi bahwa nanti pada akhirnya péng-péng kertas nyan jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Maka kita bergantunglah, berpegang kepada jual beli pada dasarnya dinar wa dirham. Nyang keunan rot. Maka jih meunyoe na péng bacut teungku, memang hana kepentingan. Bloe lé méuh teungku sigram, bloe lé kumpulkan, kumpulkan. Enteuk kesuksesan orang di akhir zaman nantinya, ureuëng-ureuëng nyang berpegang kepada méuh teungku meutuah. Nyang peureulée keuneuk peugah, na gobnyan simpanan méuh walaupun hana le, nyoe keunoe rot akan bisa merubah kehidupan. Nyang laén down mandum. Uang-uang digital, ureuëng nyan ka lôn sampaikan di 2017, keuneuk tamong 2018. Pernah lôn sampaikan, meunyoe di Aceh Timur, di Langsa na, Kuala Langsa na lôn peugah inan pidato nyan. Oleh nyan di Bireuen na, di daerah Peusangan kalau saya tidak salah. Nyan awai neuberitakan oleh Rasulullah. Makanya pelajarilah. Nyoe maaf gurée-gurée lôn. Nyoe dakwah bék tapeugah dakwah dayah. Ya, ilôn sebenarnya meunyoe i dayah cit payah lôn tem teungku meutuah. Karena i dayah meunyoe tapidato kan teuh ureuëng. I dayah. I dayah cit 24 jeuem ureuëng lam ileumé Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe tapidato lam dayah teungku lagée tanyoe tatong ié lam ujeuen teungku hana meuri ié nyoe. Le that ié ujeuen mantong. Ilôn lôn muphom mata nyan, cuman gurée-gurée lôn, lôn lakée maaf malam nyoe, nyoe pidato malam nyoe, pidato umum. Umum, tidak dikhususkan kepada hai keu gurée droe tinoe peue teuh ceramah teungku. Nyang hana geupeubeuet tanyoe riyeuk tuah. Meunan jih gurée lôn. Meunyoe kepada umum lah ya, masyarakat dan keu geutanyoe bersama. Nyan tuka-tuka pikiran. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah, péng-péng nyoe teungoh awai ka lôn beritakan tentang apa? Tentang kita akan beralih fungsi nantinya kepada sistem digital. Nyan hana soe deungoe teuh tapeugah masalah nyan. Nyoe teuk ukeue teungku, trok bak bloe eungkot scan barcode. Okon, ente neu. Peue nyang teungoh ngetren jinoe, QRIS. Ente na OVO, hana teupeue-teupeue lom nyan, uang digital. Rot Dana. Padum boh kol sikilo? 3500 ka teungku jinoe. Lôn sikilo itingoh, ban tajok péng, hana pakai péng nyan kamoe teungku. Ngon peue cit, scan barcode. Boh kol ngon barcode, ngon barcode nyang boh kol tapéh. Jadi kecanggihan zaman memang lagée nyan kan, Bitcoin lagi pasar jih teungoh naik turun nyoe teungku. Mata uang dunia nyan sistemnya digital. Nyan akan perlahan akan gadôh ndak nyan teungku. Enteuk woe lom sistem dasar. Cobalah pelajari sistem dasar kita kan di Aceh. Kita tidak berbicara masalah pertama sistem jual beli di Arab, hana tapeugah. Kita tapeugah di Aceh betul. Di Aceh jameun sistem jual beli, sistem barter tu di Aceh. Hai, pat laén meunan cit, cuma hana peureulée tabicarakan tempat gob, ya, tabicarakan Aceh. Sistem barter maknanya kan ada istilah lada si cupak di Aceh. Maka jih gob teungku watée peureulée dari Cina, Malaka, Hindia, peulom Turki, dudoe barô Belanda teungku. Nyan watée itamong awaknyan u Aceh, awaknyan imé barang, maka jih Aceh makmu that teungku, makmu that. Dan watée disortir, mata dunia melihat bahwa kelebihan Aceh itu yang pertama, hasil bumi, Teungku. Hasil bumi kualitasnya 1 banding 150 atra gob. Sineuk atra Aceh, atra gob 150 kualitasnya. Maka berbondong-bondonglah dari Uni Eropa atau negeri luar, Timur Tengah, semuanya hijrah ke Aceh. Meunyoe dari segi atau jalur para alim ulama Timur Tengah, nyan watée dibantai keturunan Saidina Husin. Nyoe, Saidina Husin nyang kejadian di Karbala nyan, Teungku. Lheueh kejadian nyan, nyan ka mulai diburu keluarga dan ahlul bait daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana pun akan dibantai. Bahkan pada masa nyan kan pernah diprogram untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Maka bak watée nyan kebijakan pemerintah Arab Saudi geupeugét kerengkeng tu. Dipageue kerengkeng kon ateueh. Karena ada upaya pencurian jasad, jasad Nabi nyan, Teungku. Karena mulia that. Awaknyan han ék teumike kelebihan-kelebihan lewat mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Han ék teumike, sehingga Yahudi pun ikurek tanoh, Teungku. Kôb jiôh ikurek tanoh bawah tanah ijak inak cu, Teungku. Tapi kerengkeng nyan geupeugét dari ateueh sampai troh u yup keudeh, Teungku. Han leupah itamong. Terdetek bak kamera lah meunyoe bahasa geutanyoe, sehingga gagal mereka untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Nyan hina watée jibantai ubena keturunan-keturunan Nabi tu yang berkaitan dengan Nabi semua. Makanya plueng, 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 kuplueng, Teungku, sambil berniaga, plueng peuseulamat droe juga sambil mendakwahkan Islam. Makanya le ulama-ulama seperti lagée di Baghdad, itu ada sembilan orang kalau saya tidak salah, na sikureueng droe, Teungku, di tahun 12. Thon 12 jameun ka geuhijrah. Makanya Aceh nyan di thon 12 kana. Kana Aceh. Makanya teuta peugah meunoe, Teungku, awak Indonesia ko icah, ko icah, meunyoe patéh lom. Keupeue ya peugah lé ata-ata nyan. Nyoe teuh bangkit lom jih teuh emosi ataupun kemarahan rakyat Aceh. Rakyat Aceh nyoe hana mudah terpengaruh, Teungku. Bék tanyoe deuh tapeugah hanteuk kita memprovokasi akan bangkit lagi nanti semangat perjuangan, hana. Aceh saboh mantong, di mana pun kalian berada, kalau kalian mau memahami bagaimana karakter Aceh, Aceh yang jangan kalian khianati. Karena Aceh sigoe terkhianat, Teungku, seumeu udeb akan tinggal. Itu karakter Aceh. Maka kalau kalian tidak mau Aceh bangkit dalam gejolak seperti yang sudah ada, maka jangan khianati. Kalau kalian mau berjanji, boleh, tapi kalian tepati. Ketika janji nanti kalian khianati, inilah timbul kemarahan daripada Aceh. Nyoe nyang sabe-sabe peureulée taneuk peugah. Boka. Jameun kon Aceh, yaitu masalah beli-beli barang itu barter. Makna barter tukar dengan jumlah yang sama, walaupun barangnya berbeda. Awaknyan ijok umpamanya enteuk bajée-bajée, ija bajée nyang lagak-lagak, tuka, tanyoe jok lada keu awaknyan. Penting that lada nyan, Teungku meutuah. Lada, cengkeh, pala, kiro, peue lom nyan. Le pokok jih hasil-hasil bumi Aceh. Inilah yang mengundang Belanda yang akhirnya terjun jak tamong u Aceh, yang ingin menguasai Aceh. Nyan jameun. Teuma tanyoe bék peureulée peugah sejarah nyan, nyang peureulée taneuk peugah peue? Masalah méuh, hadirin yang berbahagia. Dek nan jiburu Yahudi nyan. Makanya lôn khawatir ureuëng syiek lôn. Nyoe lagée nyoe tanyoe di dayah mantong jeuet tapeugét-peugét acara kan. Peu kheueh thon ukeue mantong jeuet gohlom teuntée. Gob diupayakan bagaimana sinar Islam itu jangan selalu terang. Ada upaya-upaya oleh mereka untuk memadamkan cahaya Islam. Buktinya apa? Kita tidak menuduh, tapi kita belajar dari pengalaman yang sudah kita lewati. Lebih kurang, Teungku, ya. Ya kan? Nyang ka u likot tadi gai peungeut baru lewat COVID nyan. Nyan sok keuneuk kheun kon ci neubeudôh inong ata peuteupat ngon lôn tigo. Nyan teuh peugah masa nyan COVID nyan ipeungeut tanyoe hana sok teurimong lôn. Nyang barosa kan, itu kan ada pemberitaan yang sedang heboh hari ini kan di media sosial masalah Jeffrey S. Hastings nyan. Nyang icatok brok nyan, nyang peugét pulau setan, tempat meuzina, Teungku, bina pejabat-pejabat negara, termasuk Bill Clinton dan George Bush juga terlibat di dalamnya, Donald Trump juga terlibat. Ya Allah, Umi, sebenarnya bék tapeugah, tapi han jeuet tapeugah, icah. Ipeugét pulau setan untuk berzina, icok aneuk miet di bawah umur. Lheueh jiseutuboh aneuk miet meutuwah nyan teungku jiplah, icok asoe pruet, jipeupisah, jipeugét keu alat mainan, nyan bak Pulau Setan hari ini terbongkar teungku, ya. Uroe nyoe ka jipeuék peungadilan Inggris teungku. Ya, terlibatlah ada padum droe pejabat-pejabat tinggi negara Indonesia, entah ada terlibat, kita pun belum tahu. Nanti kita lihat teungku. Nyang paléng keuneuk peugah peue, dub nan teungku. Pulau nyan sengaja dilindungi, kata mereka, pulau nyan adalah satu-satunya pulau di dunia yang menanti keluarnya Dajjal alaihi laknah. Preh teubiet Dajjal. Teuka hana treb lé nyoe, dek noe ka perlakuan. Bahkan ikheun Pulau Setan karena kelakuan mereka seperti setan teungku. Memang lagée iblih. Hana rasa kasih sayang kepada manusia. Soe nyang bertentangan dengan mereka, mereka punya uang, mereka punya kekuasaan. Semua bisa mereka kerjakan. Inikah ajaran nyang teungoh geutanyoe peukheun jalani dalam kehidupan? Nauzubillah. Lôn khawatir, lôn khawatir, kita khawatir takut-takutnya peue na lom virus óh lheueh nyoe, lôn teubi-teubi teuingat. Jameun watée covid nyan, bahkan ada salah seorang militer dari Amerika, dia membongkar bahwa konspirasi elit global bak watée nyan nyang melibatkan, peue kheun nyan, na sidroe petinggi di Amerika Serikat nyang ka tuwoe lôn catok, nyang peunemu Microsoft nyan, Bill Gates. Nanti lah gobnyan hana-hana buet tu ni, carilah Bill Gates nyan soe cit ni, kadang-kadang na roh syarang dia tu oh ni. Cukup brok Bill Gates nyan nyan. Pane virus COVID-19 nyan, pane ni ata jih. Nyang meurumpok ngon Jokowi awai peugét kerjasama di dalamnya siapa-siapa menteri nyan, kesehatan mandum terlibat awak nyan mandum ya. Awak pajoh péng nyan. Membarusa kalau peugah Bapak Prabowo, tolong diaudit kembali Pak péng-péng COVID. Keuneuk ikei pancuri COVID soe-soe inoe. Na teungku, péng COVID nyan le that hana meuho dum nyan. Peugét 3M, cuci tangan, cuci nyoe, cuci, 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 péng ka sajo langkeh. Tanyoe teunginggi, teunginggi, tanyoe peugét acara dakwah hanjeuet, tanyoe peugét mulod hanjeuet. Nyang watée nyan teungku bertepatan na ulama di Aceh nyang meninggal. Hana lôn sebut nama. Lôn sempat hadir. Watée kamoe keuneuk cok momen, keuneuk cok video, ipeugah lé ada salah seorang aparat, "Jangan ambil video. Pakon? Takot enteuk ata nyoe viral sampai u pusat, kamoe keunong, hanjeuet na keramaian." Aneh kan? Ureuëng meuninggai hanjeuet na keramaian. Kiban cit teungku taleuh-leuh keudroe di nan. Bangai. Atra Islam bacut-bacut ipeugadôh, ipeugadôh, ipeugadôh teungku. Alasannya apa? Penyakit teungku, penyakit. Teungoh penyakit. Nyoe di Aceh Timu nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Di Aceh Timu. Putra keuneuk peugah teungku. Ada salah seorang supir ambulan. Geuduek ngon lôn geupeugah pengakuan, peue pengakuan? Watée nyan dicok sampel lheueh di swab nyan, ka lheueh swab mandum terdata, enteuk hasil labnya di mana? Banda Aceh. Ka, icok bék salah lôn lé 180 droe watée nyan ko. Alèh 1180 droe ka tuwoe lôn, icok mandum sampel nyan teungku, ipeuduek lam moto ambulan, yue ba dikeue u Banda Aceh, ideh lab jih teungku. Ideh enteuk iteubiet hasil apakah positif atau negatif. Ka. Aneh jih, watée beurangkat ambulan nyoe teungku, barô trok Lhokseumawe. Barô trok Lhokseumawe. Ureuëng nyang icok bunoe hana jiteupeue bahwa hasil swab bunoe nyang mé gobnyan, hana jiteupeue gobnyan mé teungku. Ureuëng nyang icok bunoe nyan itelepon gobnyan. Itanyoe untuk sementara bék lé tameurumpok. Pakon? Lôn ka iteubiet hasil lab, berarti lôn positif corona. Ata lé nyang icok sampel bunoe, nyang di swab bunoe. Nyoe, nyang keunaroh nan lôn. Ipeugah nyang keu hasil jih lôn positif corona. Geukheun lé gobnyan, hai mumang hai. Nyan tai swab bunoe, sampel jih empat lam moto lôn, moto barô trok u Lhok, gohlom trok Banda, kiban cara na positif. Lagée permainan. Meunan lôn peugah nyoe, peureté pejabat-pejabat, hai teurimong, hai teurimong. Han ka teurimong keu keutan, keu putra urusan ngon lôn. Nyang hana bék neupeuna, singoh tanggong jaweueb ikeue Allah nyang peureulée keuneuk peugah. Masalah minta rezeki, minta rezeki ju. Jangan kalian korbankan agama. Bék watée neuneuk peugét nyoe sang-sang nyoe jeuet keu proyek, nyoe jeuet keu proyek. Tapi jangan libatkan agama. Agama-agama berani neupubloe untuk membenarkan sesuatu yang tidak ada. Apalagi ini ada kaitannya dengan Yahudi. Tapi pakon ada Yahudi lagot that bak geutanyoe, nyan aku mikir aku. Ibu-ibu tengok keuneuk bloe eungkot, iya ke dia. Ikeu nyoe, op, nyang kon na dong. Nyang padum. Awak meukat eungkôt idéh idong meja inan. Peubuet kai peubuet. Saboh, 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 saboh. Cedera aju-aju Teungku, syariat agama nyoe cedera. Dicederai oleh mereka. Tapi meunyoe hana tem bangkit dan kita suarakan kebenaran tu, maka kita khawatir ya. Peu kheueh ureuëng Islam Teungku ka lheueh pajoh atra hareuem sampai ka geulom rasa takot kepada kafé, naudzubillah. Sang-sang ka lagée nyan, ulôn teumakot lôn. Meunyoe memang nyoe, ya Allah, bék roh lôn. Bék roh lôn. Hai kutanggung jaweueb lôn singoh di hadapan Droen, ya Allah. Ya teuh ayah. Uroe nyoe jeuet takém-kém, karena tapike tanyoe mantong umu, mantong jeuet taudeb, talikek-likek hinoe lam donya nyoe. Apakah kita tidak ingat? Tiba masanya nanti umur kita di-stop. Trok masa tawoe bak Allah. Nyang idéh teuh geutanyong lé Allah. Peue tajaweueb kira-kira? Na pernah teuingat nyoe nyan? Nyoe keuh nyoe ya teulom. Ilôn khawatir dan menurut keyakinan lôn, kita khawatir dan takutnya na lom virus ukeue nyoe. Nyan jiteubiet-teubiet lé. Peulom jiteubiet buleuen puasa virus nyan, nyan pih ka jeuet keu buet lom. Kan nyang hireuen nyoe, tayue pakai masker awak nyoe, tayue pakai masker nyan nyoe. Paksa lom, paksa harus pakai. Meunyoe hana, hanjeuet payah pakai. Ilôn beumaté han kupakai. Keu awak nyoe, peue lé droeneuh, peue that neulawan? Kon lawan, sabab pakai masker nyoe ureuëng nyang keunong peunyakét. Ureuëng sehat keupeue pakai? Ngat na peunyakét. Kan logika taputa-puta inan mantong. Mantong keujeuet teuh keunong razia-razia masker, ilôn han kupakai nyoe. Kon keu sombong. Buktikan ilée bak lôn. Neubuktikan bahwa nyan beutôi na peunyakét nyan, beutôi. Nyoe ureuëng reubah ateueh Honda, peuplueng rumoh sakét covid. Maka, ya Allah, dum nan bangai cara mita péng lé, hana cara laén peue? Operasi ginjal, batu karang, meninggai, diklaim covid. Yang sakit that cukup penghinaan. Karena dalam bab menguburkan jenazah, itu kan ada perbedaan antar mazhab ya. Yang namanya dalam mazhab Imam Syafi'i, trok bak tingkat lihurmatil mayit tu. Ha, trok bak tingkat menghormati mayit ketika mengubur dalam ie sekalipun. Pakon uroe nyoe bak covid nyan nyoe hanjeuet jak keluarga nyan meunan-meunan jitulak ju jitôb ju, soe tanggong ata nyan mandum nyoe. Peue jeuet meunan-meunan? Islam indah that nyoe. Watée jiatur lé Islam lagak that, asai ka icapluk lé Yahudi ka hanco ata Islam nyoe. Neupelajarilah dari pertama imam kita, Imam mazhab Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i dan Imam Hambali. Mandum ikut campur awaknyan nyoe. Untuk jilha-lha hukum Allah. Ukeue nyoe hana meuhan nyoe karena mereka, maka lôn khawatir. Kemarin kan watée Bapak Prabowo ka menjamin keamanan Israel ya. Tapi mudah-mudahan ya, Pak Prabowo-nya itu seorang jenderal, gobnyan sidroe tentara, han mungkin hana geuteuoh nyoe, geuteuoh. Bahkan gobnyan watée geupeuteubiet statement nyang geupeugah, ketika nanti ada penyerangan terhadap negara kita Indonesia, siapa yang mau bantu kita? Itu ada keluar kalimat oleh Pak Prabowo. Neuseutôt kalimat nyan nyoe. Lôn peureulée keuneuk tegaskan kembali nyoe. Di mana dakwah nyoe lôn peugah sabe nyoe. Supaya video nyoe trok bak Bapak Prabowo. Nggak usah khawatir, Pak. Droeneuh ya hana soe bantu ketika datang penyerangan. Contohnya, kita taruh sajalah Israel. Umpama Israel tiba-tiba datang menyerang Indonesia, Bapak khawatir nggak ada yang membantu. Pak, neugaris bawahi, Pak, tetap Aceh yang membantu. Meunyoe kon teuk taeu. Zaman masa phon proklamasi kemerdekaan Indonesia di 1945, itu kan geudong Bapak, apa nyan, Soekarno. Ai, Soekarno pun duri nyang peungeut-peungeut bangsa, nyoe pun nyang keungkong nyan. Ié, Soekarno dari 1945, 46, 47, 48, 3 tahun. 3 tahun Soekarno menjadi presiden Indonesia, Belanda kembali, Teungku. Baca sejarah. Itu terjadi agresi kedua Belanda di tahun 1948, jirongrong kembali Pulau Jawa. Soe bantu? Aceh. Maka eunteuk neukalon bangkét lom Islam nyoe, Teungku, yaitu berawal di Asia Tenggara, bukan Indonesia yang membawa nama, melainkan Aceh akan bangkit lom Islam. Eunteuk taeu, insya Allah, Teungku. Hana pun ngieng-ngieng dilong dia aku peugah bam lagée kaicah tu. Bék tabi-tabi hana yum geutanyoe Aceh. Hai, Soekarno. Soekarno tu maaf, bukan kita menghina. Ini itu bi. Tinggai meunoe. Hana jadi keu jeuet keu presiden. Baru 3 thon. Baru 3 thon hidup keu presiden, ibalek lom Belanda, Teungku, jiserang Pulau Jawa habis-habisan, ubena pejuang-pejuang diratakan. Hana soe lakée bantu. Geuteubiet Soekarno rot pintoe likot geuék pesawat keudeh u Banda Aceh geujak. Baca sejarah. Keudeh u Banda Aceh geuplueng, Teungku, meurumpok dengan empat ulama besar Aceh. Yang pertama Abu Wahab di Seulimum, yang kedua Abu Hasbalah, Indrapuri, yang ketiga yaitu Abu Hasan di Krueng Kalé, yang keempat Abu Daud Beureueh. Peuet droe. Sidroe ulama Aceh geumeurumpok Soekarno di Hotel Aceh, yaitu Kutaraja Banda Aceh. Idéh geurengek-rengek Soekarno lakée bantu. Hana lé, hana lé, hana lé, lôn ka abéh bantu, bantu. Geukheun lé Abu Hasan, hana teumpat laén keuneuk lakée bantu, karena pimpinan mujahidin Aceh terbesar, tertinggi, yang punya kekuatan, Teungku Chik di Tiro, Allahummaghfir lahu. Teungku Chik di Tiro peugah teurimong meunan-meunan laju, cit ulama Teungku. Maka jih beuhe-beuhe that ulama geutanyoe Aceh hana peumayang kan. Sampai 'oh teungoh jeuet neutak tanda. Pakon beurani neupeugah meunan Teungku? Ilôn lam masa Covid nyan lôn datangi ulama Chik Aceh. Ulama Chik Aceh. Uroe nyoe mantong na sidroe teuk di Aceh Timu, tapi saya tidak menyebutkan nama. Bék enteuk ngon wab dakwah lôn didatangi beliau kan, ilôn bék Teungku. Watée ka hana lé beliau enteuk lam bumoe Allah nyoe, baru lôn beurani lôn ungkap dalam dakwah. Saya datangi ulama-ulama. Lôn tanyong, "Peue ka jeuet meunoe, Bu?" "Meu'ah, meu'ah. Kon kureueng aja, kon hana adab. Lôn na eu keupastian bak ulama Aceh. Apakah jeuet meunoe-meunoe membiarkan kejadian lagée-lagée nyoe, rakyat terus menghina ulama ngon gara-gara kejadian Covid lah, inilah itu. Semua kan ujung-ujungnya menyudutkan ulama. Ilôn han lôn teurimong. Han lôn teurimong atra nyan. Maka lôn tanyong bak Abu, ka jeuet meunoe, Bu?" Maksud jih kiban nyan, kon peue ka jeuet taiem lagée nyoe, Bu, atau bék tabeudôh atau tamuprang lagée ju. Geupeugah lé Abu nyan, tanyoe kon bansa yo. Nyan ulama nyoe. Tanyoe kon bansa teumakot nyan. Nyan kaedah jameun nyan bék tuwoe. Aceh beuhe bak muprang Padang jago peugah haba, Batak nyang le duek i kantô, nyang boh atô teutap ureuëng Jawa. Nyan bék gadoh-gadoh. Droeneuh teuh hana buet neutuléh nyang na fa-fa, malam puasa na fa gét carông nyan. Icah Teungku, icah. Ilôn nyang peureulée lôn keuneuk peugah nyoe bukan untuk apa-apa, untuk mengembalikan jati diri dan keberanian kita bangsa Aceh. Lôn takot, ayah. Nyan meunyoe dibalek nyan si Donald Trump nyan nanti bisa saja kan. Itu kan presiden Venezuela, jeuet agoe diculik ipeugah atau lain sebagainya. Itu kan propaganda mereka kan. Intinya si Donald Trump nyan ini kuasai. Karena dipikir jih adalah nanggroe terkuat di donya, jih nanggroe terkuat. Alian PBB pih jih. Peue lom saboh teuk, Uni Soviet pih jih, NATO pih jih, mandum jih. Nyoe maka jih Rusia hana seunang keu awaknyan ku, cuman bék le that lôn peugah antar negara lah kan, karena pertemuan geutanyoe bukan untuk membahas mengenai politik global dunia, tidak. Tapi sedikit banyak kita harus mengetahui itu. Beutateupeue ot na ka uroe nyoe antara Islam dengan Yahudi, awaknyan tetap han iem. Cepat atau lambat awaknyan akan dipeukacau keunoe Aceh nyoe. Karena nyoe target mereka. Kenapa? Karena melimpah ruah cadangan gas meuh, yaitu batu bara di Aceh, nikel, peue kheun lom saboh teuk nyan, biji besi. Dumpeue na di Aceh nyoe. Nyoe ban lôn woe mantong, tapi nyoe bék neupeugah bak gob, bak droeneuh kupeugah. Ban lôn woe di daerah Panton Luas, Aceh Selatan, Trumon nyan. Nyoe tang Trumon nyoe, buet Trumon jih, Aceh Selatan teungoh. Nyoe enggak Trumon ku. Keunoe lom, berarti Panton Luas. Meunyoe Trumon kudeh lom, ukeue lom. Ayah, ngon mata nyoe kalon ya, nyoe. Sepanjang jalan lôn kalon mandum na gelondongan emas. Mandum deg, deg, deg. Mai lôn peue ipeudeh peurontok malam-malam. Kon peurontok teungku ngon giling-giling meuh. Ha? Meuh. Nyang meuh rata rumoh, rata rumoh. Aneuk muda, maaf, nyang sebaya-sebaya lôn mantong. Ukuran panjang pendeknya kon wajah, wajah hana peuneuk wajah lôn. Idroe kutreun moto bunoe mantong kameraman nyoe. Bang kutreun moto kheun lé ureueng inan bunoe reumineh balée nyan. Tabrak itam ureueng. Maka jih lôn kureueng sehat laju, kureueng sehat laju sakét keu lôn. Bunoe teuh unoe inoe kana lôn dong inoe kan, Walidi neudong inan kan. Kheun lé ureueng inong. Beda ngon bak foto. Lôn dok deungoe, dok deungoe, nyan dok deungoe. Bék salah lôn kan, binéh tameh jih tu. Teuh bak foto memang nyoe geunan ku putéh, tapi nyang trok ijo pasang malée. Macam ilôn kudu kudeungoe, kudu kudeungoe, kudu. Kon nyan nyang peureulée peugah, hadirin yang berbahagia, nyan biasa deh nyoe, biasa. Nyang peureulée keuneuk peugah apa? Nyoe adalah tahapan untuk jaga-jaga ureueng syiek lôn. Tajaga. Gob ateueh nama na hasil melimpah ruah di satu daerah. Apalagi kan kita ini kan mencuap nama Aceh itu adalah sebagai akar peradaban Islam se-Asia Tenggara, Bapak. Ya, se-Asia Tenggara. Akar pusat peradabannya itu di Asia Tenggara itu di Aceh. Makanya perlu kita ingat kembali. Ya, mudah-mudahan apa yang telah kita ambil peunutoh, peunutoh nyang ka lheueh tacok daripada babah ulama, uroe nyoe tapeutheun. Dan kita doakan para alim ulama yang na di Aceh selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dapatlah neubimbing geutanyoe terus di jalan Allah yang mendapatkan keselamatan untuk menuju negeri akhirat. Amin. Neutanyong lé droeneuh, man tanyoe Aceh Teungku, tanyoe lagée nyang ka geupeugah lé abu-abu droe teuh mantong. Abu geutanyoe sebagaimana nyang ka lheueh neutetapkan barokon nyang keu lagée nyan, "Sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih." Meunyoe basa Aceh, boh jok, boh blangan, teutrok taboh nan. Kiban muphom, enteuk watée di hujong Syakban taru'yah sama-sama. Memang bukan di kita. Kita kan tidak ada, peukheun hana keahlian tanyoe dalam menentukan hilal. Oh, dan kalon hilal, oh, na ketentuan derajatnya berapa derajat, ié Teungku. Nyan hana ileumé. Tapi jangan lupa, ulama-ulama geutanyoe di Aceh Jaya, Aceh Barat, Teungku, semuanya ada melakukan ru'yah. Na, Teungku. Na, di Lhoknga, apa lom nyoe, di Krueng Raya. Na geupeugah nyan, Teungku, geulok. Tanyoe tadeungoe teuk geupeugah lé ulama, malam nyoe ka deuh aneuk buleuen, tanyoe malam nyoe 1 Ramadhan, maka layaknyalah geutanyoe ban sigom Aceh ikuti arahan para alim ulama. Man kon jeuet tadeungoe bak TV One. TV One tu po droeneuh. TV One ata Jakarta. Man kon jeuet tadeungoe Menteri Jakarta, peue tadeungoe baroesa kuota haji ka icue lom. Kuota haji icue inan Teungku. Ureueng hana adé peue tadeungoe Teungku. Man jikon menteri, beutôi. Hana ureueng tadeungoe laén, jeuet tadeungoe. Meunyoe mantong na ureueng nyang leubeh mulia tadeungoe, peue tadeungoe eungkong nyan, eh? Hana meujeulaih. Keu nyang aneh bansa geutanyoe Teungku, deungoe ata Menteri Agama. Menteri Agama pat icok, i Aceh. Han patéh di luwa, baroesa ka lheueh geubuktikan lé Allah. Ikirém dua droe ureueng oleh Menteri Agama Teungku, tim, apa ikheun nyan? Ala ilmu, ilmu peue nyang ka tuwoe lom, nyang iutus keudéh u Banda Aceh Teungku. U Banda Aceh jak. Idéh ilhok lé awaknyan Teungku. Itanyoe na ureueng lhok droe, tapi han ideungoe ureueng droe, ideungoe ata gob. Ijak gob ikalon di Aceh. Beuneupatéh Teungku beuh, di Pulau Jawa nyan hana teumpat lhok aneuk buleuen. Karena meunyoe memang dari idéh mata uroe Teungku, teumpat ilop jih pat mata uroe nyan, nyang keuh inan iteubiet buleuen. Makanya meunyoe Pulau Jawa, Pulau Jawa idéh Teungku. Nyang keudéh Pulau Jawa keunoe Pulau Aceh meunoe Seumirong meunoe, kon timu barat. Aceh ngon Jawa kon timu barat. Sirong jih. Ban cara tapeugah tu. Kok meutuji ata tiga tajak nyoe hanjeuet taleueng. Hana kaya-kaya teuka dek. Inoe barat ho nyoe? Ho? Keudéh, nyang meunoe. Ya, meunyoe timu barat. Tapi geutanyoe watée kheun timu barat Teungku, nyoe timu, nyoe barat. Berarti muphom geutanyoe, Pulau Jawa hinoe, Aceh hinoe, kon. Nyoe kubra mumang meunyoe tapeugah Teungku. Pat si Pulau Jawa Teungku, Pulau Jawa hinoe idu. Nyoe hinoe Pulau Jawa, Aceh nyang pat. Awaknyan untuk peureulée ineuk lakukan ru'yatul hilal, awaknyan payah beudôh keunoe beurangkat keunoe u Aceh, ya. Nyang aneh jih Teungku, apa co geutanyoe hinoe, apa co, i apa idéh Jawa, ijak keunoe u Aceh, ya aneuk buleuen. Deuh aneuk buleuen, iwoe apa Jawa nyoe keudéh u Jawa, ipeugah pengumuman, i apa Aceh geutanyoe deungoe ata jih peugah, peugah han ta-eu keudroe teuh. Mangka dos suap bangai. Maka dia peugah nyoe dige gob. Nah, dige, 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 kata peugah, peugah aju tanyoe kan. Itanyoe droe di empat ulama, droe tu ureueng eu, ulama tanyoe dumpeue na ileumé bak ulama geutanyoe. Kan peudeh deungoe ata gob Teungku. Ata droe tu, maka jih ku yakin Aceh han merdeka-merdeka nyang keu wab nyan thang. Entah bab puasa mantong deungoe haba Jakarta. Padahai dumpeue jih tatentukan keudroe teuh apa yang kurang di Aceh, dumpeue keahlian, dumpeue carông ureueng Aceh Teungku meutuah. Tapi nyang geutanyoe hana saling percaya antara satu, sabe keudroe teuh hana saling percaya. Seharusnya tanyoe yang diajarkan agama, seharusnya tanyoe sabe keudroe kan saling menutupi kekurangan. Itu seharusnya supaya bisa membangkitkan kualitas. Watée kalon niko, Hayeue awak nyan mandum kompak that, iseutôt droe, hai seutôt gob. Itu karakter Aceh. Nyan peureulée tabangkitkan kembali, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Tapi intinya, dalam penentuan awal Ramadan, bék na paki dan saling menuduh yang tidak-tidak baik. Gob idéh icok ka keu icok lagée iéleumé droe. Idéh icok ju uroe Rabu ka keu lagée iéleumé droe. Contoh lagée kejadian di Aceh Barat. Awai dua uroe, awai lhée uroe. Dalam iéleumé tanyoe meunoe tateumé, tapi gob meunan di amal, tidak boleh saling menuduh dan menuding, apalagi mengejek. Masing-masing na ketentuan. Kita di sini dididik untuk bisa saling menghormati dan saling menghargai keputusan masing-masing iéleumé. Bék saling menuduh, Teungku. Ka seb. Kericuhan, keretakan, keributan yang ada di Aceh, ka seb ubé nyang ka lheueh talewati, ukeue nyoe bék na lé. Oh, masalah idéh awai, imuroe raya awai, ka terserah. Tapi harapan kita bersama, lôn meunyoe menurut sudut pandang lôn pribadi ya, kali nyoe puasa hana sigoe, Teungku, tapi uroe raya sigoe. Nyan menurut keyakinan lôn, untuk thon nyoe, tanyoe puasa hana sigoe, tapi uroe raya sigoe. Yang penting bék karu dan bék gabuk. Dan harapan kita bersama, nanti kita lihat bagaimana tuntunan agama geutanyoe sambut dan mengakhiri Ramadan. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, persiapan demi persiapan. Oh, watée takalon persiapan yang tertulis ketentuan dalam bulan Syakban nyoe, banyak sekali yang perlu kita perbaiki, Umi. Le that. Yang pertama di dalamnya berbicara tentang syirik. Nyan meunyoe hana geuteurimong amal lom, yaitu lam Syakban, bagaimana bisa geutanyoe punya harapan yang begitu besar untuk menyambut bulan kemuliaan? Nyoe ilée taselesaikan. Oh, geutanyoe mantong na ureuëng nyan taseuôt mak ngon gasa. Ureuëng syiek bak meutuah. Geukheun durhaka kepada orang tua, yang paling tinggi derajat durhaka tu, nyoe kepada adik-adik lôn, aneuk-aneuk lôn, tolong kalian dengar baik-baik ya. Ureuëng syiek nyan ladang syurga. Ridha Rabbi wa ridhal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Ridhanya Allah itu sangat terkait, Teungku, dengan ridhanya orang tua. Wa sukhtuhu fi sukhtihima, juga kemurkaannya Allah itu tergantung murkanya orang tua. Beungéh mak nyan Allah ka beungéh. Ha? Maka jih meunyoe geutanyoe peureulée ngon ureuëng syiek beuromantis, Teungku, nyoe harapan geutanyoe bersama hana treb lé, yang perlu kita hadapi nantinya adalah uroe mak meugang. Bék sampai durhaka pertama geutanyoe, yaitu gara-gara membiarkan, itu, menelantarkan, membiarkan orang tua kita dalam kesendirian, bahkan kita sampai tidak perlu, hana peureulée teupeue, Teungku. Apakah dia sudah makan, peue na eungkôt sie, peue na péng, na ngon geubloe alat-alat sie, hana peureulée teupeue. Nyoe le that kejadian di teungoh-teungoh masyarakat uroe nyoe. Droeneuh para pemuda, droeneuh yang muda-mudi, di mana pun kalian berada, apakah dalam perantauan, ingatlah, kita masih punya orang tua. Nyang mantong-mantong ureuëng syiek, hai adoe, syedara, aduen lôn bak meutuah di mana pun kalian berada. Ketika posisi kita dalam perantauan, oh jeuet tawoe, woe meutuah. Woe, uroe mak meugang jak peuseunang até ureuëng syiek. Walau hana le eungkôt sie tabloe, Teungku, saboh tumpôk, tapi bisa membuat senyum kebahagiaan pada wajah orang tua kita. Inilah mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Uroe gét, buleuen gét, uroe mak meugang. Neusi bayangkan tanyoe hana saboh na, Teungku. Hana saboh na tanyoe dari keluarga di bawah, rata-rata di bawah garis kemiskinan ni, ya. Oh, ini contoh, ya. Tanyoe aneuk ka tajak meurantau. Mak tanyoe tinggai sidroe i rumoh. Hana saboh na. Uroe mak meugang geuduek ikeue pintoe rumoh. Ya Allah. Teuh mantong lakoe lôn jameun, ya Allah. Beuklam laju ka geujok péng, uroe nyoe lôn hana peureulée lôn preh péng, ya Allah. Uroe nyoe beungoh ka jeuet lôn jak lôn mita eungkôt sie dua aneuk. Lôn tagun, lôn pajoh ngon awak nyoe, ngon ayah awak nyoe. Tapi ketika lakoe lôn ka geuwoe bak Allah, uroe nyoe aneuk lôn sendiri han teuingat keu lôn, ya Allah. Bék sampai nyoe keujadian, ureuëng syiek lôn. Peujeuet jeuet neupeugah meunan, Teungku. Karena na keujadian, Teungku, maka tanyoe peugah. Bék sampai ureuëng syiek geutanyoe tinggai seumata wayang, apakah di pihak ibu atau di pihak ayah, jangan biarkan air mata mereka berlinang di hari kebahagiaan. Uroe mak meugang nyan uroe bahagia. Apalagi orang tua kita ya, seorang ibu ya, nyan mak tanyoe, nyan mak tanyoe, nyan neupatéh adoe lôn. Walau sie unta neubloe, meunyoe aneuk hana meusapat teungku han meurasa geupajoh, nyan ureueng chik. Maka bék sampai taundang durhaka. Di awal Ramadan nyoe ka durhaka keu ma ngon keu yah. Atau na nyang model laén lom teungku. Na model aneuk muda, bak peutimang boh até peurumoh. Jeuet durhaka ngon ma, peutimang teuh inong-inong catok brok nyoe. Peurumoh ipeutimang ngon abéh leumbut, bloe ngon pot lom. Ma deh ham teumé pakoe. Nyoe sering that keujadian teungku. Bék that neupeupermaisuri peurumoh, meunyoe jeuet keu pembantu ma teuh. Nyoe neugaréh. Keu peurumoh teuh lagée putroe di raja keudeh. Di mak teuh deh lagée pembantu dalam istana raja, bék teungku. Inong meunyoe brat that itam geutanyoe agam, hai bi ajok nyoe, hai bi ajok. Ikoh gaséh sayang teungku ngon mak, nyan inong lagée nyan teungku, meunyoe na lagée banjir baroesa neuseudeukah keu ié ju keudeh. Hanjeuet pakai inong-inong model meunan teungku nyan. Jak batasi hubungan kasih sayang kita, geutanyoe aneuk agam nyoe, aneuk agam tanggong jaweueb ma teuh nyan. Nyang geupeutanggong lé Allah keupada aneuk agam. Bék tasia-siakan, jangan biarkan air mata mereka berlinang pada hari kebahagiaan. Uroe mak meugang. Takheun bak peurumoh teuh, tawoe bak mak ya. Man singoh hanjeuet, jinoe tawoe bak mak ya. Mak lôn sampai geurok ie mata, harapan cit bak lôn saboh. Man kon droen sidroe, abang droen ka na, abang lôn hana péng, nyang na bak lôn, ka tem woe pun han nikah. Ka ilôn han kutem woe, meunyoe han kutem woe, bék lé kawoe seulama jih, inoe ka sangat sampai maté beukreueh beukeumah keunan. Kawoe keudeh. Nyan adoe agam hai jeuet, hai jeuet. Agam pih lagée lintah keunan bakong nyan model. Kota sipak agam-agam lam krueng. Han teuingat ma geuh jameun kiban, watée geumeungandong nyang luar biasa ureueng silôn. Jangan biarkan. Inong nyan teungku hana lé ngon jih uroe nyoe, bék singoh, siat teuk na ureueng laén. Beuneupeutih. Tapi ma nyan teungku, keutika ka geuwoe bak Allah, kiamat donya, ie mata darah hana ngon gantoe ma nyan. Meulainkan tajak keudeh bak kuburan tiak klik tu. Lôn jeuet peugah meunoe pakon, ureueng silôn ka geuwoe bak Allah teungku. Watée lôn luapkan gaséh sayang uroe nyoe teungku hana pat lé. Na takheun mak tuan, nyang namun keu mak droe ka leubeh teungku, leubeh teuingat maksudnya. Karena ibu yang mengandungkan kita. Setidaknya na tutôp ngon mak tuan bacut, na mak tuan. Nyoe meunyoe teukeudi mak tuan pih tan lé, mak droe tan lé, yah tuan hana lé, yah droe hana lé, hana lé ureueng gasien. Oh, taneuk jak. Paléng-paléng nyang keu ureueng-ureueng nyang sayang geutanyoe, aneuk lôn, sang hana tatu'oh bahagia teungku na ureueng kheun aneuk geutanyoe. Karena hana lé ureueng hôi aneuk. Maka nyoe kesempatan nyoe bék neusia-siakan. Status kita jaga dengan baik, bahagiakan orang tua supaya status kita itu kembali daripada durhaka kepada anak yang mendapat ridha daripada Allah dan kedua orang tuanya. Itulah harapan kita. Yang selanjutnya, istri yang durhaka kepada suami itu. Toh contoh durhaka kepada suami. Nyan teumeurah meunyoe teumé péng lam dompet nyan, nyan hareuem teungku. Nyoe. Kiban cara beuhaleue teungku. Neujak lah neuk lakée idin bak nyan. Watée tée karab-karab teungku mak meugang kan. Neupeugah i-i. Tée geuwoe keurija. Ayah, neupeumeu'ah lôn. Beuna klik-klik tiba cuci filem nyang penting tu. Tayang lé lakoe tanyoe, peue lé kan lakée-lakée meu'ah nyoe kan klik-klik ya. Na sering gadoh-gadoh péng droeneuh barakon. Hai sering, ku kan asai tinggai dompet nyan teuka kutik luweue tinggai dompet, teuka kucok péng nyan teutap mubah angka ku. Biasa na tinggai, oh, 500, 700, enteuk teuka kucok 150 tinggai. Nyang péng nyan hana kutunai geunteut cok keu lé lakoe. Nyang keu geunteut nyoe cok. Nyoe kulakée meu'ah bak droeneuh, mungken aku deungoe dakwah ureueng kuputéh nyang durhaka lôn, untuk kucu péng droeneuh nyang hareuem kupajoh bulan. Oh, hai inong, pajan ka jeuet keu tuyul. Nyan tapi umi, walaupun haba tamayang tapeugah haba malam nyoe, tapi nyan meunyoe hana lakée idin keu teutap hareuem neupajoh nyan. Tapi teungku konkret péng beulanja hantom geujok. Hantom geujok péng beulanja gobnyan i rumoh pulang puléh, teutap hareuem neupajoh. Hanjeuet cok péng lakoe meunyoe hana idin. Masalah nyan hana geujok péng beulanja, geutanggong singoh nyan. Desya droe geuh, bri raya desya hana geupeunuhi nafakah lam keuluwarga. Uroe nyoe fenomena nyoe luar biasa. Di Aceh, oh, luar biasa that nyoe. Ha, untuk geubloe buntot, untuk geujak bloe chip nyan, ideh guweng, judi nek gideh, na péng, geubeulanja i rumoh hana péng. Na, oh, agak-agak model meunan ku. Walaupun hana le teungku. Nyang meunan, na sidroe dua. Tapi atra nyan mandum teungku diperhitungkan singoh di akhirat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kon mudah-mudah teungku. Memang agama meunyoe kita paham, kita mau menjalaninya memang mudah. Tapi ketika kita nyoe tapeujeuet-peujeuet teungku, memudah-mudahkan, maka akan jadi masalah dan malapetaka. Nauzubillah. Ureueng inong ngon suami, su bèk meulengkeng. Makna meulengkeng tu, bèk merasa diri lebih berkuasa. Sang-sang tanyoe takuasai ureueng inong. Maka su beuleubeh rayeuk. Nyan teungku durhaka nyan ketika geutanyoe watèe geuwoe suami dengan nada nyang agak tinggi, nyan ka durhaka. Hana peureulèe neujak carôt suami keudéh. Su droeneuh melebihi daripada suara suami, nyan ka durhaka, teuntang nyan ka durhaka. Nyan bèk lé tapeugah ngon peue laén ilèe. Maka status suami dengan istri teungku seharusnya kita ciptakanlah hubungan yang romantis tanpa ada kalimat-kalimat kotor dan kasar. Hana peureulèe tanyan gua. Dikala nipat dalam keluarga Nabi, bagaimana diajarkan oleh Rasulullah, bagaimana menantu, bagaimana anak, bagaimana cucunya Rasulullah, mandum ada tu. Hana taeu dalam keluarga Nabi yang memang mengeluarkan kalimat-kalimat kasar. Hana tu. Bukankah ini sebagai contoh tauladan? Allah yang tegaskan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyoe pat contoh tauladan. Maka tugas istri adalah ketika suami hana péng, beutatu'oh maklum. Oh, kali nyoe puasa nyoe hana péng. Takheun bak suami, "Ubé-bé na." Mai tanyoe eunteuk teuh tapajoh sawo eunteuk tacroh boh-boh manok. Meungkot masen pih jeuet. Beumeunan. Bèk tabandingkan ngon gob. Nyan tu tugas istri, tugas suami. Meunyoe na péng, jok u rumoh neuh meutuah. Walaupun hana le-le tajok dua aneuk, tapeugah bak peurumoh, tolong dikondisikan keuangan keluarga. Beu peureulèe neubeulanja. Ureueng inong pih kadang-kadang teungku hana meujan-jan COD tiep uroe tu. Droeneuh COD kamoe agam meucungke, ha, tinggai droeneuh. Tiep uroe na ijak paket, ya bang paket nyan pih cukup meulanganan ngon peurumoh geutanyoe, ha, geutat can lé. Kon hanjeuet beulanja jeuet, ubé keupeuntengan, ya. Kadang-kadang ada satu dua kebutuhan dalam rumah tangga yang memang harganya agak miring, apa salahnya? Tapi kondisikan dengan keuangan suami atau keuangan keluarga supaya bèk timbul keributan. Inilah harapan. Selanjutnya, Teungku, ureueng-ureueng eunteuk yang perlu kita segerakan taubat untuk menghadapi mak meugang dan puasa pertama, sebelum mata nyoe trok, uroe nyoe takondisikan, kita siapkan untuk ureueng nyang mantong berkekalan dengan maksiat. Mantong berkekalan dengan judi-judi online nyan, ka jeuet simpan syara meutuah. Piôh, kadang-kadang memang Ramadan ini nantinya menjadi pintu awal kita untuk bisa berhenti daripada kemaksiatan. Kadang-kadang soe harapan geutanyoe bersama. Makanya, ya Allah, nyoe Ramadan nikeue, ya Allah, mulia. Nyoe demi agama, ya Allah, demi Ramadan, demi nyoe, demi jih. Lôn kubah tanyoe. Bèk lé. Judi tinggalkan, narkoba tinggalkan, sabu dan lain sebagainya, kurir atau apa saja yang berkaitan dengan yang haram, tinggalkan. Leubeh-leubeh lom Teungku, kezaliman-kezaliman yang berlaku dalam masyarakat. Bèk rôh geutanyoe perangkat-perangkat desa. Bèk rôh keterlibatan geutanyoe ureueng nyang na wewenang lam gampông. Péng koperasi na inoe. Koperasi merah putih na. Dum juga. Peugöt laju bangunan ubé-bé raya, tuléh laju Koperasi Merah Putih Kebanggaan Aceh. Bereh. Lôn na kupeugah lé, kupeugah, "Ya Allah, lam Ramadan yok-yok Aceh nyoe bubra tiga." Bum, tiga. Bai teupeue droe. Bloe tanoh-tanoh hibah. Ah, tanah ini dihibah untuk Koperasi Merah Putih. Peugöt laju Teungku, neu dikuasai lom Aceh. Tanoh blang padang ipah hana jeulaih ureueng nyoe keucungke-cungke lom. Hana puléh-puléh bangai nyoe. Ureueng nyoe ngon péng koperasi nyan ka abéh teungeut ureueng tu. Mai memang geutanyoe ureueng carông, tinggalkan tu. Kok bahaya nyan, nyan dosa riba, neupatéh, neupeugah lé Rasulullah, neuingat singoh neukuweuh, sama rata ureueng lam nanggroe akan iteumé sama pajoh riba mandum. Na sidroe dua nyang han tem, han geupajoh langsong, percikan riba tetap kalian rasakan. Nyoe that teujalok lôn keu kali nyoe. Jelas that, kullu qardin jarra manfaatan. Ketika ada satu hutang piutang yang di dalam hutang itu mengalir manfaat, Teungku, fahuwa haram. Hareuem. 73 boh, 72 boh dosa riba paling ringan. Lagèe tameuzina ngon ma, nauzubillah. Peue taulang ata tasot. Beuôt bak tapeugah masalah nyan, Teungku. Ya? Ot nyan kan hana ureueng teupeue, mandum ureueng teupeue. Lagèe MBG uroe nyoe cit. MBG nyan. Cit jikudeungoe nan ka icah ko. Nyan na baroesa na reuncana peugah lom ya MBG, Ramadan itu tidak dihentikan. Bèk ka hentikan, ka peugah nèk-nèk ka juga han kutot moto-moto likée ka cieun nan ku tengok. Haba-haba pungo. Itu kan untuk orang lansia yang tidak diperbolehkan untuk berpuasa, Ustaz. Kan boleh kita salurkan MBG. Bèk ka minta ampeuen teungku inan. Gara-gara awak kah bèk macet buet gaji tetap jalan, MBG puasa-puasa hana kehormati, tidak menghormati datangnya bulan suci Ramadan, bertentangan dengan Islam. Bèk ka peugah nèk-nèk inan. Man, MBG, boleh kalian salurkan setidaknya untuk sahur. Apalagi di dayah-dayah ramé. Nyan yang lôn support ya, yang kita dukung, proses atau MBG di Ramadan, jeuet disalurkan, tapi di dayah-dayah jok. Sikula, kalau bisa di Menteri Pendidikan, kita apakan, kita usul, Ramadan hentikan sekolah. Pupré aneuk miet, tapeubiasa untuk ipuasa beupunoh, bèk na lé puasa sikhan uroe. Kan jeuet tabangun ata nyoe keumbali dalam nuansa Aceh. Apakah, oh, meunyoe MBG Teungku tajok keu makan sahur, tolong dijaga dengan baik Teungku. Dijaga. Oh, masalah nyoe keu ureueng nyang pajoh bu sahur mantong MBG nyoe. Jeuet, jeuet. Tapi bèk na ya edarkan singoh nyoe alasan nyoe aneuk miet nyoe, aneuk miet nyoe cék nyoe Teungku hana pupuk nyoe sabab aneuk miet. Dari manyak tapeurunoe nyang gèt, bèk neupeurunoe nyang kurang aja dari manyak. Meunyoe lagèe tanyoe uroe nyoe Teungku, puasa sikhan uroe mantong nyak, nyan phon kon ka neupeurunoe bangai bak aneuk. Hanjeuet kheun puasa sikhan uroe, karena dalam Islam hana puasa sikhan uroe, puasa siuroe. Puasa siuroe, walau han ék puasa jeuet ibuka sikhan uroe, tapi hanjeuet ngon kalimat, "Adik besok puasa ya, puasa setengah hari saja." Ipike jih memang jeuet Teungku, maka jih sampai tuha na puasa sikhan uroe uroe nyoe. Nyan dari nèk, dari nèk jameun nyan. Hanjeuet lagèe nyan. MBG tolong kita kawal bersama ya. Kon hana galak teuh program nyan Teungku. Bukan kita tidak suka. Gèt. Program idéh ya teuh gèt kadang-kadang. Apalagi kita kan punya keyakinan kan. Iyup nyoe menyeleweng di ya tanyoe. Apalagi kalau kita lihat daripada, kan ada pemberitaan ya, walaupun sang kon di Aceh, kon. Ada MBG, keracunan MBG lah, kan, ada penyalahgunaan dana MBG lah, itu bukan di Aceh, kon di Aceh. Kok kadang di langit ketujuh hana teuteupeu tanyoe, kan? Maka tameulakée bak Allah, maksud jih bèk. Masalah MBG nyan, nyoe sigoe teuk untuk buka puasa. Di dayah kok le ureueng kalut, di dayah kok le ureueng sulok. Meunyoe memang proses, yaitu penyaluran MBG itu harus tetap berlangsung, supaya enteuk hai droe neupi gaji hana ikoh, karena gaji ngeri that Teungku. Nyoe neupreh ukeue perangkat-perangkat gampông Teungku ilakée idin saboh-saboh hana patéh neueu, karena enteuk nyoe péng dana-dana gampông ikoh. Ikoh Teungku, ngon ka hana péng lé, gaji-gaji perangkat ikoh. Perangkat hana peuduek lé, neupatéh ka bak droe ku hana duek lé nyang perangkat. Keu lé perangkat keu lakée idin. Keu lé wai ho ni jak hana keunoe piôh. Padahai kon keuneuk calon keu MBG, MBG bri gaji Teungku. Enteuk neueu tameulakée bubèk kan, hai tameulakée adak nyoe pi bèk jipeu gob neueu mantong. Payah teubiet inoe bloh keudeh bri gaji. Kon hana seunang. Geutanyoe cit peureulèe Teungku beuna lapangan-lapangan kerja yang bisa mengurangi angka pengangguran untuk Aceh. Itu harapan kita. Tapi mudah-mudahan kalau udah dikasih kesempatan, jagalah. Jangan kalian khianati. Ha, bèk neucok kesempatan, bèk neucok keuntungan. Leubeh-leubeh uroe nyoe yang terarah kepada rumah huntara. Ini tolong dikawal. Bèk lé na kejadian korupsi, bèk na lé kejadian nyang pajoh krike bak rumoh huntara. Nyoe harapan, bukan tuduhan. Keyakinan kita jangan nanti membuka peluang untuk bisa korupsi lom. Nauzubillah, ya tanyoe ureueng syiek lôn. Bèk lé galak lah pajoh hareuem nyan. Kiban cara lé, buleuen-buleuen mulia di depan. Uroe nyoe profesi pajoh hareuem Teungku gohlom gadôh. Buleuen suci pajoh hareuem. Cocok. Phon kon ju ka salah haba nyan. Menghadapi bulan suci dengan profesi makan haram. Hana cocok, mesti tapeugah iklan Teungku beureutoh TV nyan. Pak jik kubu dia. Bèk lé, nyang ka, ka keuh, nyang goh bèk lé Teungku meutuah. Ka lheueh pernah geutanyoe yaitu namanya kita manusia kan, na meusireuk tiga tapon. Nah, kekurangan itu mesti kita akui. Yang namun kan bukan selalu kita berada pada ketetapan yang sama. Hinan yue berkekalan hinan, tapi hijrahlah. Kita kan harus cepat sadar, karena kan dalam agama meunoe. Le that geutanyoe uroe nyoe teuntang imum Teungku doa iftitah hana baca lé. Hana lé baca doa iftitah. Peureulèe keu tajam seumayang. Meunyoe teulat takot hai undang lé singoh. Ka bateue amplop, nyang pinah pikeran deh bacut. Nyan reuloh keudè, reuloh keudè meunyoe lagèe nyan aturan Teungku. Tetap salat itu diawali dengan iftitah. Man Teungku bèk trép that na cara. Nah, Iftitah bèk neubaca peunoh, neubaca siteungoh. Na riwayat. Oh, na teungku. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mulai ju. Bismillahirrahmanirrahim. Santai mantong, hana peureulèe karat-karat. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Hana peureulèe karat. Nyan awak nyoe watèe idong imum teungku cukôp paloe. Ilôn watèe lôn kalon awak nyoe teungku bukai meulomba-lomba. Sehingga watèe awai lheueh na traweh di Aceh nyang cukôp lucu, traweh di Aceh. Poh 9 23 rakaat ka lheueh witir. Peue seumayang nyan? Isya poh 8, poh 9 ka lheueh witir. Hana patéh lôn peugah. Maka watèe iwoe ureueng teungku, watèe iwoe ureueng, ilôn lôn jeuet kheun. Pak olahraga kak. Pane seumayang nyan poh 9 teungku, kiban keu seumayang nyan. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang di dayah nyoe kalau dipersilakan teungku, jangan ikuti modern, jangan ikuti kemauannya tergantung dengan kondisi tempat teungku. Awak nyoe meunyoe teulat han item seumayang, meunyoe han item seumayang, ya Allah, ya ih, dia mandum. Nyoe kiban cit lagèe keubiasaan nyang ka tapeubuet tanyoe. Bèk tamé keumauan awak nyoe. Ngon na tanyoe beujeuet taba awak nyan lagèe keuteuntuan nyang ka tabeuet lé geutanyoe. Nyan barô beutôi. Nyoe pantang dipersilakan. Engko, malam nyoe bantu kamoe sa, keucan tai tanyoe. Barokon pih hantai yue. Mulai itu teuteutat. Nyan imum lôn nyoe, nyoe lôn pingat biôh kan. Tanyoe nyang ka peucaya ipeudong keu imum teungku neungieng jamaah lah. Jamaah dikeue pih ureueng-ureueng ka 72, 73, 74, 75 di umu kan. Tanyoe, nyoe barô 40 teungku mantong teuga teuh. Ilikot ureueng ka sakét makét nyan, nyan paih neuseumiké biôh. Bèk pike untuk keupeuntengan droe. Maka jih gagoe teupersilakan jeuet keu imum kan, bèk tajam-tajam that. Teuka tadong ukeue tanyoe gurèe, mah gurèe. Bèk langsong tatumok. Watèe peudong keu imum. Kiban cit teungku? Seutiur lé. Wet. Taeu likot, nyoe peureté keuneuk jeuet keu manyèt, jamaah. Oi, nyoe saran, nyoe saran, saran. Bèk beungèh droeneuh. Neueu lé likot. Kadang nyang likot teungku lhèe-lhèe goe sapo ka geutuléh nan lé Malik Mohon. Dan tateupeue tanyoe. Peunyakét macam model ka. Na nyang geujak u meulasah, maaf, maaf, ya, umi, ayah, maaf. Na ureueng inong atau miwa-miwa, ya, watèe geujak bunoe teungku keuneuk traweh, na nyang ka bunoe geujak. Itanyoe ipeudong keu imum nyang model imum balap. Ilikot hana takontrol tanyoe, ipeudong tanyoe, takat tiga teungku. Mulai tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun. Tsumma la ta'lamunna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Keu gobnyan ka jeuet ilikot teungku. Keu gobnyan ka jeuet, nyang teuga-teuga ilikot nyan, nyang ka jeuet nyan. Na pernah neuingat nyang keuneuk bunoe keunong peunyakét, nyang watèe geujak ka meuseuek-meuseuek ilikot nyan? Itanyoe barô, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Nyang imawa nyan beuneupeuteh lom keu ilikot teungku. Gobnyan keu takbir hana gla-gla. Oh. Oh. Barô keuneuk bar gobnyan teungku. Ideh kali teungku. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Gobnyan mu-Fatihah, mu-iftitah hana teumé baca. Ka keuh nyang geupike daripada tinggai di moto kai beurangkat, geutakat jih nyang pi rukuk. Pu rukuk ni am tapu dan tabaca nyoe. Barô geurukuk nyan mak ureueng tuha, hai, ureueng ka keunong peunyakét, ureueng ka tuha. Barô geutakbir, Allah. Gohlom trok barô guru, gohlom trok. Imum cukôp tajam ku. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, sami'allahu liman hamidah. Hana geuteumé baca subhana rabbil azim, kan? Hana trok lé barô ku, engkau enoh sagai ni ku. Paling-paling geugeurleng nyak awai sampéng kiban. Tabeudôh ju, geng, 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 beudôh, beudôh, beudôh. Beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Baru keuneuk baca Rabbana, imum Allahu Akbar. Anggota mai baca Rabbana. Keumangan kiban. Ha, tajak ju, kiban dia bukan, man. Baru keuneuk treun, nyoe cukup le kejadian. Baru keuneuk treun u yup. Allah. Alah. Hu. Kan tuju teungku. Hu. Memang geusé keu hana peue tajam dan nyan. Baru keuneuk sujud keudeh teungku, imum ka lheueh subhana rabbiyal a'la, geubeudôh ju imum, Allahu Akbar. Kheun mak ngon kiban cara, bèk lé ka sujud, bèk lé. Man kiban cara, kadu ju kadu, kadu. Ha. Baru Rabbi, baru Rabbi teungku, teungku imum, Allahu Akbar. Keuneuk sujud, ikheun lé ngon sampéng, bèk lé sujud. Man kiban cara, inan neudoh ju. Kadang meunyoe bit neusujud, teuk hai neubeudôh, neupatéh kèe, meungian ju. Baru keuneuk mulai, imum ka geubeudôh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok kiban cara nyoe. Ada beudôh ju. Ada beudôh ju bèk-bèk untang, teuk meunyoe hai lé tasujud, ka tadong, tasaleuem seuradong nyoe teuk kiban cara. Ka keuh geubeudôh nyan awak nyan, beuneupatéh lôn. Nyoe watèe geubeudôh kon Allahu Akbar meukeun ku. Allah, hai po taala. Memang hai tabeudôh lé teungku hai. Tanyoe ka tuha, tamaklum nyan. Nyan watèe geubeudôh ngon dang geupeutimang. Allah, hai po taala. Nyan peutimang aju teungku, piôh syara. Hai tem timang keu inyoe, payah geusokong, tulak ilèe meunan baru timang. Tanyoe ka tuha. Baru keuneuk timang teungku. Teungku imum ka lheueh, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar." Kheun lé ngon sampéng, "Bèk lé, bèk lé ka rukuk." Man kiban cara, kapreh saleuem ju. Man kiban cara saleuem, saradong, gai seumayang manyèt ju tanyoe. Memang hai teungku, tapulak balek, tapulak balek hai nyan. Buka lôn tanyong bak droeneuh, ayah neujaweueb ngon jujur. Oh watèe teungku imum geusaleuem nyan. Seumayang tarawih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang paleng gabuek soe ya? Lheueh saleuem lé teungku imum nyan kan, nyang paleng sibuk inan soe? Soe? Bileue. Maka bileue ngon teungku imum saboh paket nyoe beurah badan nyoe. Nyan dia. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan kan na mik saboh ikeue bileue kan, na mik saboh teungku. Mik khusus untuk bileue kan. Assalamualaikum warahmatullah. Han geurumpok ceupet mik teungku. Hana eu hana patéh. Wah, geutakat. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah. Kheun lé ureueng inong keunong reumaté bunoe. Ka tutong meulasah, ka tutong meulasah. Hana lé. Cit hana peue takheun lé, ya. Pane lagèe nyang seumayang teungku. Lagèe pura-pura, tapi cit ubit-ubit teungku, si itu biasa bak meulasah nyan. Hana jeuet kubuet, peue seumayang meunan, biasa mantong. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmatan minallah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kok lagak? Meudeh teukarab geurubang, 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 geurubang. Kheun lé ureueng inong nyan, "Ka keuh bèk lé ka seumayang, meudeh keuh bèk ka seumayang lé." Mangibat bah takat keudroe nyan. Keucewa gob teungku, bèk lagèe-lagèe nyan. Seumayang beu ikhlas. Inilah makna, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Soe nyang peubuet ibadat nyang berkaitan dengan Ramadan, dengan iman, dan semata-mata mengharap ridha dan pahala daripada Allah, wahtisaban, keikhlasan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan dihapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Bahkan ada hadis yang lain yang ujungnya ditutup dengan kalimat wa ma ta'akhkhara. Min dzambih wa ma ta'akhkhara. Dan yang lalu dan yang awai. Yang ukeue deuh ka geujamin dan geusampôh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang meutuah, yang berbahagia, jangan sampai kita bisa dilalaikan dalam buleuen-buleuen kemuliaan. Buleuen suci Ramadan, teungku meutuah, buleuen nyang di dalamnya neupeugah lé Allah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Banyak-banyaklah membaca dan menghidupkan Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Ureueng syik bang tuah yang berbahagia, 11 buleuen. Ada rumah yang Al-Quran tidak pernah disentuh. Bék tapike tanyoe Al-Quran han jimeungadu bak Allah. Imeungadu teungku, imeungadu. Makanya maaf, maaf ya. Makanya pakon banjir barosa teungku, Quran-Quran ibamé teungku. Ada Quran yang di rumoh geutanyoe teungku, ka 11 buleuen tidak pernah tersentuh. Tidakkah Quran sedih teungku? Sedih. Ya Allah, pulang lé geutanyoe maaf, maaf. Geutanyoe uroe nyoe watée beuet lop tabak HP teungku. Kon hanjeuet. Tapi keupeue cit Quran jih? Maka jih dumpeue dicetuskan beuna lam HP. Nyoe meu'ah tiga teuk keupada gurée-gurée lôn beuh, kon lôn bantah droen, kon lôn peugah salah geutanyoe teumeubeuet ngon HP kon. Ayah di Cetrung pakai iPad raya nyan lom. Leubeh jelas, leubeh mudah mengakses. Ada kitab-kitab versi PDF kan leubeh lengkap uroe nyoe kan. Kita tidak menyalahkan, tapi sedikit banyaknya meunyoe ayah geutanyoe di Cetrung, ulama kita di Cetrung, itu neupeugét jih teungku dengan kitab, ngon kitab. Jadi tanyoe han secara otomatis kita meninggalkan fisik, kitab fisik, kita beralih kepada kitab digital, ya, bék meunan. Yang kitab fisik kitab nyoe tetap kita bawa untuk memperoleh keberkahan dari Teungku Musannif. Nyang meunan harapan geutanyoe. Quran juga demikian. Walaupun jeuet tabeuet ngon Quran, jeuet ngon HP, tapi bék takubah fisik Quran. Nyoe nyang membawa berkah, nyang geukheun tamat Quran, tabaca Quran, itu lebih jauh mendapat hikmah dan faedah ketimbang tabeuet melalui HP. Nyang keunan rot. Maka watée tabeuet ngon HP, tabeuet ngon HP, nyang Quran bék tabeugadoh. Inilah harapan kita bersama, hidupkanlah malam Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Oh, lôn hanjeuet laén teungku. Peue-peue nyang jeuet. Jeuet atra ayat pendek, buka Quran dalam keadaan berwudu. Wudu nyan wajib untuk memegang Al-Quran. Oleh nyan lop bak teuntang jeuet geutanyoe hinan kita istiqamahkan untuk tabeuet malam Ramadan. Talakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Ramadan ke depan nyoe beuneupeujioh bala lé Allah, beuneugantoe peue nyang ka neubi lé Allah lewat musibah barosa. Mudah-mudahan dalam Ramadan teuk beujeuet neugantoe lé Allah dengan apa yang lebih baik adanya untuk bangsa geutanyoe. Ureuëng syiek nyang tuha, sigoe teuk di akhir Ramadan, di akhir Ramadan bék sampai dipeulalée geutanyoe, nyang inong-inong bék sampai peulalée ngon gorden, bék sampai peulalée ngon cet rumoh, ngon peulagak sofa, tapi ingatlah, di akhir Ramadan sekurang-kurangnya adalah amal-amal perbuatan kita itu neupeurôh lé Allah dalam kapai Ramadan, yang nantinya kapal tersebut ketika kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala, roh amal perbuatan geutanyoe. Apakah kita jadikan Ramadan nantinya sebagai malam taubat kita kepada Allah? Itu juga penting. Malam nyan teungku tamabéh, malam bék taéh. Bék taéh teungku, jeuet taqadha sembahyang yang pernah kita tinggalkan, kita qadha. Oh lheueh taqadha mantong na watée tabeuet Quran siat. Man teungku, kepada adik-adik lôn di mana pun kalian berada, neuingat kalimat nyoe. Itamong buleuen suci Ramadan, tinggalkan aplikasi media sosial apapun. Kenapa, Teungku? Dapat kita pastikan, ureuëng nyang geubuka aplikasi media sosial di siang hari bulan Ramadan, gadôh pahala puasa. Naudzubillah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.